Oh, des couloirs vides à Paris comme ça fait plaisir. Je peux courir. Où est-ce qu'on est? Où est-ce qu'on est? Il n'y a personne? Bonjour, excusez-moi. Bonjour, je cherche le RER A en direction de Torcy. Il faut que je monte. Ah, Est-ce que tu cherches RER A. R1? Oh, ouais. C'est à la gauche. Oh, Ouais, thank you. ouais. Thank you. Oh, no speaking English, mais en tout cas. Et maintenant, c'est à la droite. Merci, merci beaucoup. Ah non, c'est compliqué ici. Oh, il y a des couloirs de partout, plein de sons qui se mélangent. Tu vois ? Si elle m'arrête pas, c'est que c'est bien tout droit. Marche. Il est où le mur à droite? Ah merde. Ah, j'allais dire, je le sens pas loin, pourtant. Il est grand ce couloir, il me paraît si large. Ça résonne si... Aïe! Ça résonne si fort. Ouais, oh ça pue. Waouh! Au secours! Intoxication! Oh, j'aime pas. Là, j'arrive dans plein de... Là, ça y est, un grand hall. Oh, là, là. Merci beaucoup.